Isınabilirsiniz de böyle. Dışarıda ısınabilirsiniz de. Bakın. Eğer bu mumu buraya koyup da şişeyi üstüne geçirirseniz havasızlıktan yanmaz. Öyle olmuyor, denedim. Onun için böyle içine koyacağınız. Yapmak isterseniz eğer. Ben de bu şeyde çayımı içeyim. Keyifle. Çareler tükenmez. Şöminem yok diye üzülmeye gerek yok. Aynı görevi göreyim. Çay da güzel olmuş. İsterseniz elinizde böyle üstüne tutup ısınabilirsiniz. Ben camakenli şeyleri sevmiyorum, balkonları. O yüzden böyle daha güzel oluyor. Aynı odadan bir farkı olmuyor çünkü. Şimdi eğer bunu söndürmek isterseniz bunu şöyle yapıyoruz. Bakın dışarısı burası. Havarı binanın içi. Bu tül de kimse görmesin diye, giriş kat olduğu için. O yüzden tül var. Şimdi bunu böyle kapatıyoruz. Bu yanıyor. Böyle her yanar bitene kadar, mum bitene kadar yanar. Bunu böyle kapatıyoruz. Şimdi içerideki hava bitince sönecek. Bakın söndü. Daha güvenli. Ama bunu kapatmadan eğer üflerseniz içindeki hava yüzünüze geliyor. Mum yanarken içinde hava birikiyor, açıkken bile olsa. Yüzünüze geliyor da gözlerinize yakıyor. Böyle kolaycana bir şey, uygulama yaptım. Beğenme tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayalım.